Kenapa je takuk tai bukuk jong ani kaisa ketal samung phai tongo norong ni bagai tini aboni final bukel engnai abona ang tabuk resabai tongo hengkai norong ni bagai jatino video plus resamung khatok norong ni bagai phai tongo music hengkai norong nanya tongna obona ani music director obona ani resamung ni studio. Waisa muito manano muito make selik matawana boy hamjang ma boy